Tony. Neb puas pom no? Neb puas pom cov yaj no? Cov keb no na. Cov no tab tom noj noj zaub lawm. No kawg kiag tab sis mas cov no yog cov thev kawg kiag. Yus twb tsis thev npaum li lawv na. Lawv cev plaub no mas, lawv cev plaub uas thev no tshaj plaws li na. Lawv ces noj cov zaub qhuav qhuav no xwb na, cov quav nyab no xwb na. Yus mas twb no kawg nkaus li lawv tab sis lawv mas thaj mab das xwb na cov no na. Lawv cev plaub no ces cev neeg muab hlais hlais coj mus ua ris ua rho hnav na cov no na. Cov no ces ib co lawv yug ces yug tua noj nqaij, ho ib co ces yog yug yuav cev plaub na. Cev plaub no ntxhov lawm ces li tus tom ntej tod ces lawv coj mus hlais cov plaub tas ces kom tib tug do do ces rov qab los na.